Lowri Cooke ydw i, awdures Canllaw Bach Caerdydd, sy allan wythnos yma. Croeso i fy swyddfa, croeso i fy lolfa. Dyma lle dwi wedi bod yn sgwennu'r gyfrol dros y 2 flynedd diwetha yma. Dwi'n mynd i fynd â chi ar wybodaeth o gwmpas y ddinas rwan. Dwi'n mynd i rannu 5 neu 6 o fy hoff lefydd yng Nghaerdydd. So, os ydych chi'n barod, dewch efo fi. Croeso i fy milltir sgwar. Fel merch y ddinas, ges i fy ngeni yn ysbyty'r wain, sy'n rhyw 4 milltir draw anna. Ges i fy magu yn tŷ o'r enw Nanmor, just draw anna, tŷ Joe Place. Dwi'n byw mewn fflati just draw anna ar Marlborough Road. Dwi'n gwybod bod fi'n ffodus iawn i fod wedi gallu aros o fewn fy milltir sgwar, a nid pawb sy'n medru deud hwnna wrth gwrs yn Nghaerdydd, ond dyma oedd fy myd fel plentyn a dyma yw fy myd fel oedolyn hefyd. I chi bobl sydd yn mynnu glynu at orllewin y ddinas, hynny yw ardaloedd Treganna, Grangetown, Llandaf falle, beth am i fi ddatguddio un o berlau'r brifddinas? Hyn yr haf i chi. Mae lot o bobl yn rhyfeddu i ddarganfod bod na ffasiwn le yng Nghaerdydd, ac mi oedd Llyfr y Rhath yn rhodd gan nifer o dirfeddianwyr y brifddinas ar ddiwedd y bedwaredd ganrif ar 15. Cors tiroedd oedd yma am ganrifoedd lawer, a doedd y lle yn werth lot tan i bobl fel arglwydd 30au a trydydd ardaloedd Bute bod yn hun yn penderfynu i roi parciau i'r brifddinas, i'r bobl y ddinas. Nid yn unig hwn, ond y gerddi botaneg ffantastig sy'n draw fanna, y cae chwarae, y rec dyn ni newydd fod iddo fe, a gerddi'r derwen 10. Dwi bellach wedi glanio yn un o fy hoff gydfannau yma yng Nghaerdydd. Mae oriel Chwiorydd Davies yma yn amgueddfa genedlaethol Caerdydd yn un o berlau mwyaf gwerthfawr y brifddinas. Dwi'n sefyll nesaf at un o fy hoff luniau yma, sef Lilies y Dŵr gan Monet. Oeddech chi'n gwybod bod mynediad i'r amgueddfa genedlaethol yn rhad ag am ddim? Wel, oeddech chi hefyd yn gwybod bod yr arddangosfa hon yn un o berlau ein cenedl. Yn ogystal â'r darlun eithriadol o hardd yma, mae gennym ni'r Gysan gan Rodan, gennym ni weithiau gan Van Gogh, a hefyd Monet a Renoir. Allai ddim pwysleisio i chi y wefr dwi'n profi bob tro dwi'n dod yma, hyd yn oed os dwi jyst yn dod am 5 munud bach dros fawr ginio. Mae'n le i ennill gael llonydd, a mae o wir yn atgoffa ni bod Caerdydd yn brifddinas o safon rhyngwladol, a mae'r gweithio fan hyn yn werth i gweld. Fel ydych chi'n gweld, dwi wedi cyrraedd marchnad ganolog Caerdydd, un o fy hoff lefydd yn y brifddinas. O'n i'n arfer dod yma fel plentyn efo mam a fy chwiorydd, ac oeddwn ni'n dod o'r fynedfa yna, heibio stondin bysgod Ashtons oedd yn erchyll o ddrewsyd. Erbyn hyn wrth gwrs dwi wrth fy modd, dwi'n prynu bysgod ffres yna yn wythnosol. Gyferbyn, mae gennych chi stondin ffrwyth a llysiau Sullivans, a tua diwedd y dydd, tua 5 o'r pnawn, mae'n werth i chi ofyn faint i pris bananas. O dan fan hyn, mae gyda ni JT Morgan, un o stondinau cigydd gorau'r brifddinas. Dyna lle fyddwn ni'n prynu twrci, neu gwydd, bob Nadolig, a dyna lle fydda i 6 o'r gloch am bore nos o'r Nadolig yn helpu teulu allan i ôl twrci. Chi'n clywed am Spillers, wrth gwrs, Spillers Records, stondin recordiau, neu siop recordiau hynna'r byd sy'n drws draw fanna i fewn yn Morgan Arcade oddi ar yn Hayes. Wel, gyda ni Kelly Records fan hyn, a mae'n ddetholiad difyr iawn o fanna, ond da ni'n mynd i fynd laws dair i fynd i fy hoff gornel yng Nghaerdydd. Dyma ni wedi cyrraedd Bear Island Book Exchange yma yng nghanol y farchnad yng Nghaerdydd. Allai ddim honni mod i'n arbenigwraig neu hyd yn oed fan o lyfrau Mills and Boon, ond dwi'n dotio at yr enfys lenyddol yma, a bob tro fyddai'n pasio, mae rai gwyn ar y mwyneb i. Ac does o ddim gymaint o hynny o lyfrau, siopau llyfrau yng Nghaerdydd, ond mae'n gret i weld bod nifer o siopau llyfrau law, a byddai yn trio mynd i fewn fan hyn aml iawn. Byddai ni'n bell o lyfr.
Wel, pan mae'n dechrau nosi, un llun arbennig dwi'n licio dod i gael cocktail bach gyreidus ydy fan hyn, sef milky yn y rhaff. Dwi'n mynd i fwynhau fy chili mojito ac yn dymuno iechyd da i chi gyd.